los desheredados. Sería fantástico que ganase el mejor y que la fuerza no fuese la razón, que se instalara en mi barrio el paraíso terrenal y que la ciencia fuese neutral. Sería fantástico no pasar por el tubo, que todo fuera como está mandado y que no mande nadie. Encontrarse como en casa, en cualquier sitio. Poder ir distraído sin correr peligro. Sería fantástico que todos fuéramos hijos de Dios. Sería todo un detalle y todo un gesto por tu parte. Que coincidiésemos, te dejases convencer y fueses como yo siempre te imaginé. Eso, más o menos, es lo que viene a contar este manojo de sueños. Seria fantàstic que anés equivocat i que el vàter no fos ocupat, que fes un bon dia i me'n fes bon pes, que Sant Pere pagat no cantés. Seria fantàstic que res no fos urgent, no passar mai de llarg i servir per quelcom, anar per la vida sense compliments, anomenant les coses pel seu nom, cobrant espècies i sentir-se ben tractat, i pixar-se de riure i fer volar coloms. Seria tot un detall, tot un símptoma d'urbanitat, que no perdessin sempre els mateixos i que heretessin els desheretats. Sería tan fantástico todo lo que dice Serrat. Seria fantàstic. Seria fantàstic. Que guanyés el millor. Bueno, esta tarde vamos a tener en la radio, que ayer no pudimos emitir por un problema técnico. Después de casi un mes de vacaciones, pues hasta los aparatos estaban de vacaciones todavía. Entonces, bueno, ya lo hemos solucionado. Por eso estamos ahora emitiendo un poquito para ver que todo está afinado y correcto para esta tarde emitir una entrevista interesantísima que hicimos con Alicia Leal, que es la presidenta ejecutiva de Alternativas Pacíficas, de la cuestión que hacen con la violencia de género aquí en México. Impresionante las cosas que nos contó. También hablaremos, pues como no, de la noticia de esta semana del nuevo presidente de los Estados Unidos, de Donald Trump, de todo. Ay, qué fino, Donald Trump. Donald Trump, a ver qué. El señor Trompetillas, y va que vuela, el señor Trompetillas. Bueno, hablaremos también de ello. Y hablaremos de cuestiones en redes sociales para los niños. Pondremos un audio de un juez de Granada que es muy crítico en el tema de la educación de los niños. Y también hablaremos, mejor dicho, pues de eso, de la educación de los hijos a nivel de redes sociales, debido a que esta semana también hubo una tragedia aquí en la ciudad de Monterrey, ¿no? Con ese niño que entró en el colegio y disparó a cinco compañeros y a su maestra. Vamos a terminar este Serrat con una canción que nuestra Yaya echa mucho siempre de menos, ¿no? Y que la debilidad, esa sí es la debilidad absoluta. Y que es tu tierra, es tu mar, tu Mediterráneo, y el Mediterráneo de todos. El que todavía me hace llorar, ¿eh? Ahí va.
Quizá porque mi niñez sigue jugando en tu playa, o escondido tras las cañas duerme mi primer amor. Llevo tu luz y tu olor por donde quiera que vaya, y amontonado en tu arena tengo amor, juegos y penas yo, que en la piel tengo el sabor amargo del llanto eterno, que han vertido en ti 100 pueblos de Algeciras a Estambul para que pintes de azul tus largas noches de invierno, y a fuerza de desventura tu alma es profunda y oscura. A tus atardeceres rojos se acostumbraron mis ojos como el recodo al camino. Soy cantor, soy embustero, me gusta el juego y el vino, tengo alma de marinero. ¿Y qué le voy a hacer si yo nací en el Mediterráneo? Nací en el Mediterráneo. Y te acercas y te vas después de besar mi aldea. Jugando con la marea, te vas pensando en volver. Eres como una mujer perfumadita de bea, que se añora y que se quiere, que se conoce y se teme. Ay, si un día para Vival viene a buscarme la barca, empujar al mar mi barca con un levante otoñal y dejar que el temporal desguace sus alas blancas, y a mí enterrarme sin duelo entre la playa y el cielo, en la ladera de un monte más alto que el horizonte. Quiero tener buena vista, mi cuerpo será camino, le daré verde a los pinos y amarillo a la genista. Y cerca del mar porque yo nací en el Mediterráneo, nací en el Mediterráneo, nací en el Mediterráneo. Qué recuerdos, ¿verdad? Nacer en el Mediterráneo. Pues sí, así lo cantaba Serrat. Ese mar único, Mediterráneo. para que somos de allá. Qué maravilla. Estaba mirando la canción esta de Curro el Palmo y parece ser que la letra sí es de Serrat, pero que luego hubo una colaboración de Antonio Vega. Sí. Y entre los dos fueron quienes lo armaron definitivo. Fíjate. Pero en origen sí era de Serrat. Aquí está sonando ahora un José Mercé, un cantante flamenco, un cantador de flamenco, que canta Contigo aprendí, con Alejandro Sanz. Madre. A conocer un mundo lleno de ilusiones. Aprendí que la semana tiene más de 7 días, a ser mayor en mis contadas alegrías, y a ser dichoso yo contigo lo aprendí. Contigo aprendí a ver la luz del otro lado de la luna. Yo contigo aprendí que tu presencia no la cambio por ninguna. Aprendí que puede un beso ser más grande y más profundo, que puedo irme mañana mismo de este mundo. Las cosas buenas ya contigo las viví, y contigo aprendí que yo nací el día en que te conocí.
aprendí a ver la luz del otro lado de la luna. Ay, contigo aprendí que tu presencia no la cambio por ninguna. También aprendí que puede un beso ser más grande y más profundo, que puedo irme mañana de este mundo. Las cosas buenas ya contigo las viví. Y contigo aprendí que yo nací el día en que te conocí. Te conocí. Qué maravilla estas dos voces. Fantástico. Mira que me gustan esas voces que son un poco cascarriosas, un poquito rotas, ¿verdad? Como de fumador empedernido. Sí. Una de las cosas que me desagrada de Serrat es su voz, es su modo de cantar. O sea, tiene como una temblorina que me incomoda. Claro. A la hora de tratar de mantener una nota, tiene una temblorina que no me gustó, nunca me ha gustado. Me gustan mucho sus letras, me gusta mucho todo, pero esa temblorina me incomoda, ese es un toque medio feillo. Pues mira, este es Miguel Poveda, uno de los grandes del flamenco para la libertad. Sí, hombre. Libertad, sangro, lucho, pervivo para la libertad. Mi soy, mi mano, como un árbol carnal, generoso y cautivo, voy a los cirujanos. Para la libertad siento más corazones que arena en mi pecho, dan espuma mi vena y entro en los hospitales, entro en los algodones como en la para la libertad me desprendo a balazo de los que han revolcado su estatua por el lodo y me desprendo a golpe de mis pies, de mi brazo, de mi casa, de todo, de todo, de todo, de todo. Amanezcan, ella pondrá dos piedras de futura mirada y hará que nuevos brazos y nueva piel